Тааттаҕа уһуйааччы сылынан СССР скульптуратын туйгуна, Россия анал профессиональнай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ, Свиридов аатынан мэтээллээх учууталлар учууталлара, норуот маастара Люция Степановна Кривошапкина үөрэппит оҕолорун кытта быыстапка тэрийдэ. Таатта филиала салгыы. Люция Степановна Кривошапкина 1977 сыллаахха Харбалаахха оччотооҕу музыкальнай оскуолаҕа бастаан художественнай кылааһы арыйбыт киһи буолар. Уонна кини өр кэмҥэ бу кылааһы сайыннаран, оҕо бөҕөтүн үөрэтэн, үлэлэппит үтүөкэннээх биһиги оскуолабыт историятыгар кыһыл көмүс букванан суруллар учууталбыт буолар. Люция Степановна үөрэппит оҕолоро республикаҕа биллэр худуоһунньуктар, скульптордар, уустар, иистэнньэҥнэр буола үүммүттэр. Быыстапкаҕа кинилэр үлэлэрэ көрөөччү биһирэбилин ылла. Наһаа элбэх буолан үөрэммиппит. Онон бары үөрэ-көтө үөрэнэр этибит. Сайын пленэр диэҥҥэ илдьэ барар этэ. Онно дьэ хайдах айылҕаны уруһуйдууру көрдөрөр. Дьэ наһаа туохтук киһи кыра оҕону арыйар этэ. Кини талаан онно сытар. Оҕо уруһуйдуур дьоҕурун сайыннардаҕына араас идэни баһылыан сөп. Саргылана Журкина-Слепцова куукула оҥорор хайысханы тутуспут. Бу уруһуйга үөрэнээһин диэн ти биһиэхэ саҕаланыыта эрэ буолар былаа дии. Ти ол кэнниттэн баһаалыста ким тугунан баҕарар дьарыгыран оннук хайыахтарын сөп. Билигин аннык элбэх хайысхалаах туохтар идэ буолнайдар, баһаалыста онно хайдарга үчүгэй баайыттан. Люция Степановна кэлин саха таҥаһын тигиитигэр ылсан норуот маастара буолбут. Кылынан, сиэлинэн эмиэ дьарыгырар. Бу Былатыан Ойуунскай мэтириэтин балтараа сыл устата оҥорбут. Уһуйааччы уонна кини үөрэнээччилэрин быыстапкаҕа турбут үлэлэрин хараххынан хайҕыы көрөрүн сэргэ, дьаныардаах үлэ үтүө түмүктэрин биһириигин, сөҕөҕүн. Оҕоҕо кырдьыга этиэххэ наада. Хаһан даҕаны албыннаабакка тылгын толорон кырдьыга этиэххэ наада. Ол иһин оҕо ону өйдүүр уонна хаһан баҕарар эн били кырдьыгы уот харахха этэргэ уонна ити тугу үчүгэй өрүттэрин хайгыырга оҕо онно санаата кэлэр уонна били бэйэтин личность быһыытынан, киһи быһыытынан өйдүүр буолар. Бу курдук педагог уонна уһуйааччы сылыгар сөп түбэһиннэрэн кэнчээри ыччат үүнэн-сайдан тахсарыгар үгүс сыратын уурбут Люция Кривошапкина үлэтин үтүө түмүгэ көһүннэ. Инникитин да айа-тута сылдьыахтара турдаҕа. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.